Chwng 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni bisingo khopjak Prem Singh Urang VC, Manik Chandra Parani. Norok joto saimano nukkhana miya sarigo. Oro chini khoroknwi cherai bwsa kainwi poribarni. Chini takhuk tamo chwng hapmani Modon Debbarma tei kaisa takhuk Raju Debbarma. Borokni khoroknwini bwsa o swngcharno yakarwi mankha. Tamo wngwi khoroksa borokni business chanani thangtini o, khoroksa borok gwnang wngna thangtini o ki tei khoroknwini nukhungni ondokar, mane andra gundra wng thanai borok khoroknwini bwsa thwi thani. Abo belai khe uanama singcha, belai khe selengma singcha. Oro kaisa hasingni court khlaijakha. O a jagao cherai rok ba kuthuk nukha hwnkhe ba hasingcha bwlwng hwnkhe ba cherai rok bo thwngnai, thangwi thwngwi kha. Phiya ba abono emon babe borok nirobota khai sring sring khe tongkha, thwimani hai khe tongkha, je tabuk porjonto bongni family o phai khakchangma ri phaiya nai phaiya, je o hasingni business khainai. Hwnkhe obo hai rok khaiwi tini chini khoroknwi nukhungni andra gundra wngwi thango. Khoroknwi sajla bongni kwmai thangkha. Abono khnaui chwng tini o twisa rangchago kaisa program o thangmani lama o khnakha hwnkhe no bwkha tongmaliya. Ang tai ani block president tongo, ani TWF Central Committee ni vice president Kajol Rupini, chini Naisa, chini vice president Durga, president, block president tongo, tai oroni VC, vice chairman, chini takhuk song joto o kamini borok rok chwng borok bai malainani bagwi. Au bini bwsa o swngcharno yakar thang thwi thangma to chwng tai pherok rwi mali. Hai phano borokno chwng bobo hai khe khakchangma yapharwi man. Tai bobo hai buddhi rwi man. Karon nini business chanani bagwi ani bwsa thwi thanai, khoroknwi nukhungni bwsa kwmai thanai, abo to belai khai uanama singcha. Chwng khoroksa bwsa banani hwnkhe je buma wngnai rok sai mano. 9 mas bohogo chwng bwswk kosto khai bohogo chuwi bono bawi pusinani o khurini bwsa chwng thwi thangjago. Abo kunu motei bwkha mani nani maya, bwkha belai kheno yogo. Aboni bagwi ang obono no condemn khaio, wngya khaiba belai khe selengo, tai chwng oboni bagwi chwng protibad khaio. O je hasingcha aro khurjakmani, hasingcha aroni kwlangjakmani, abono boddo ma khainai, khaiya hwnkhe chwng aboni soba cholinai, chwng aboni bagwi andolon khlainai, protibad khlainai. Karon nini business cholinani bagwi khaidi, nono business khainani mana khaiya. Phiyaba kami amchaini cherai khonai rokni sep sapno naitugwino kamini cherai rokbo banchi thun, borok jahate abo kinartwi boundary ri cherai rok aro thangwi thwngya twi khe nwng kaham khe khaikha hwnkhe kunu apoti wnglak hwnwi. Phiyaba tini cherai thwi thangkha, khoroknwi nukhungni bwsa harikha, nini bwsa jodi thwikha hwnkhe nwng bahai ma tong? Oinai, oinai no. Abo kebo nini borok ani borok kwrwi, kintu ba chwng aboni bagwi protibad khaio, chwng aboni bagwi condemn khaio. Aboni bagwi nai tongnai joto lukurokno ang koio. Borok belai khe kwrwija nukhung, belai khe machaya manwngya bisingo se bongni bwsa kwmajago. Tini bwsa thwi thanai bongni nukhungo bo bahai tongkha. O buma mangnwi, o bupha khoroknwi ama sisa. Aboni bagwi norok joto naiphaibaidi, borokno je mansak chuba phaibaidi, chwngbo hamesano chwng borok bai tongnai, bongni bichar chwng nai tongo, borokni bichar maya sak chwng borokni logio no tongo. Belai khe hambai.